Дешаран сайт дешархо каро аьтту бу Яндекс чохь а, иштта Google чохь а. Дуьххьара поисковик чохь дӀаязйо сайтан цӀе «Дешархо». Серверо схьалур ю масех вариант, харжа хьалхарниг. Сайтан цӀе йолу леррина раздел. Цу чу ваьлча хьо дехьаволу дешаран ресурсан коьртачу агӀо тӀе. Цкъачунна кху тӀехь 507 ишкола, гергарчу хьесапехь 40 000 дешархо, 8000 ца кхоччуш хьехархо а ву. Кхузахь вайна го хьанна лерина ю сайт, цу тӀе мел регистраци йина, муьлхачу вовшахтохархошца цуьнан зӀе ю. Сайт хьанна лерина ю хьехархошна, дешархошна, дайшна-наношна. Аьтту агӀор йолчу колонки чохь аьтто хир бу регистраци йинчул тӀаьхьа сайт тӀе вала. Амма регистраци йина яцахь, иза еза. Соьлжа-ГӀаларчу ишколан хьехархо волуш санна, масаллина гойтуш регистраци йийр ю вай. Кхечу сайташкахь санна ду регистраци яр кхузахь а. Бакъду, кху сайт тӀехь лелош берг цӀенна цхьа нохчийн мотт бен бац. ДӀаязйо фамили, ден цӀи, хьайн цӀи, электронный почта, хьехархо-дешархо графа чохь харжа оьшуш йолу раздел. Иштта билгалъе оьшуш йолу гӀала я кӀошт а. Ткъа сайто ша схьагойтур ю цу меттехь йолу ишколаш. Ишкол хаьржинчул тӀаьхьа дӀахӀуттур ю хьехархойн цӀераш а. Хьехархочун регистраци йинчул тӀаьхьа бен йойла хир дац дешархочун регистраци. ХӀунда аьлча хьехархочо кхолла еза шен долахь йолчу кабинет чохь шен дешархойн класс. Цул тӀаьхьа аьтту хир бу дешархочун регистраци а йина, шен хьехархо а хаьржина цу класс чу вала. Цул тӀаьхьа вай сайт тӀехь кхуллу вешан долахь кабинет. Аьрру агӀор вайна го сайтан разделаш. ГӀоьнан раздел чу яьхна хьехархошна гӀо-накъосталлин материалаш. Церан аьтту хир бу и материалаш шайн компьютер тӀе яха. Тхоьх йолу раздел центран белхахойх лаьцна ю. Керланаш раздел чохь хир бу центраца доьзна хиламаш. Ерриг Россин талламан белхаш раздел чохь хӀинцале чу яьккхина ю материалаш берашна кечам бан аьтто болуш. Пачхьалкхан коьрта экзамен раздел чохь дешархошна кхуллуш ю электронный версеш, уьш шарахь дӀахьош ду белхаш а. Библиотека раздел чохь шиъ подпункт ю. Хьалхарчу раздел чохь хӀинцале чу яьхна ю 5-11-чу классашна леррина нохчийн меттан Ӏаматаш. Иштта дӀахьош бу хьалхарчу классашна леррина Ӏаматаш чу яхаран белхаш а. Исбаьхьаллин литературин раздел чохь хир ю вайн нохчийн яздархойн нохчийн маттахь йолу, оьрсийн маттахь йолу говзарш. Ишкола раздел чохь карарчу хенахь чу яьхна ю берашна леррина материалаш. Кху чохь ши раздел ю: нохчийн мотт а, нохчийн литература а. Цкъачунна нохчийн мотт раздел чохь хьалхарчу, пхоьалгӀачу классашна леррина материалаш ю. ХӀора классан шен тема а ю, хӀора темина 5-10 тӀедиллар ду, цхьа нагахь 15 тӀедиллар а хуьлу. ТӀедилларх чекхваьллачу дешархочо йоху баллаш. ТӀедахкаршкахь дешархочо нийса ца делла жоьпаш ган аьтто хир бу хьехархочун, цуьнца цхьаьна цуьнан аьтто хир бу дешархо ца кхаьччунна хьехарца иза тӀекхио. Цул совнах сайт тӀехь кхиамаш а бохуш, жигара дакъалоцуш болчу хьехархошна, дешархошна нохчийн меттан институто лур ду сертификаташ а, грамоташ а, сийлаллин кехаташ а. Сайт тӀехь хаддаза дӀахьош ду иза кхиарехь хир долу белхаш.